Start. Hi. Chekwe Bibra. We have reached to Chekwe Bibra, and now only 2 kilometers left to reach to Mrikwari. Now about to reach to Rongon River. Rongon River-ona sokna sepangengjok. Chinga Mrikwariona Rongkusmangko nina gita re·angenga. Bukmrik Secondary School-ni class 9 student-rang baksa project work-na chinga mos Rongkusmang je samsirangan aro bolrangan ro·ongo cha·achim, uarangko chinga nina re·ange. Da·o chinga Chekwe Bibra Rongon chibimaona sokna am·engjok. Rongon River. Chinga da·o Rongon River-ko ga·batna am·enga. Batsotna am·enga. Ia ka·ma gitasa. Jakasi gita, jakasi gita. Hai, iba. Oh, Rongon River sokaha, Rongon River. Oh, ua Rongon Hanging Bridge. Ia Rongbong Apot Bajar. Jalsina. Hai. Rongon Bibra sokengjok. Chinga da·o Mrikwariona sepangaha. Rongon, Rongon, Rongon. Rongon Bibra. Chinga chi batengjok. Hai, come on! Hai! Chi batengjok. Oh, Mrikwari sepangengjok, chinga. Hai. Hai, pot, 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 ibu, hai. Buka, hai, ibu. Batchipa ibo we checking sa. Hai, hai. Ibo. Hai, hai. Hai bo, hai. Hai, hai, hai. Yang ta, yang ta. Ya, da. Hai. Au, chiba tua. Hai, tua. Hai, hai, hai. Ha? Hai, iba bo, iba bo, iba bo checking. Hai. What? Sokaha, chinga Rongon Bibrako batsotjok. Mrik sokna am·engjok, mrik kai. Mrik soka, mrik ga·batengaha, chinga mrik re·angjok. Ian Simsang chisamo cha·gipa kasi. Ia Simsangna agre man·a ine ia kasiko. Chibima rikamrango cha·a. Ian te·abeng ia dal·dala. Nga Mrikwari, Mrikwari, Mrikdare. Mrikdare sokjok. Mrikdare sokaha. Hai, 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 gobo. Gobo. Ia chinga Mrikkona. The rest, what about the rest? Come. Come fast. Come fast. Trekking. Hi, hi, hi. Oh, chidare ta·raka. Chidare ta·raka. Oh, re·angenga, chinga re·angenga, ian te·bek bol ong·a, te·bek bol komako chinga napbaenga. Oh, chidare ta·raka. Re·angenga, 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 chinga. Oh, ian mrik nalsachiko nikatenga. Awadi, Mrikwari. Hai, hai, pigo, pigo, ka·sine. Oh, iarang rong·tusinarang. Ya. Bainjok. Oh. Rong·terangko chinga re·angenga. An·cheng napaha jutarangko, juta sugalpina. Hai. Yo, apile buring. Buringko re·angjok hai. Oh, hai, aibo ia rama donga. Chona, chona. Hai, hai, chengna. Oh. Rama dongjakonde. Ma donga. Okay. Ai. Rama dongjakonde gitade. Maba gita sa. Ka·ma gita sakonde. Hai, ini. Uff. Hai. Iyo bo. Mai ong·jok. Hai, ka·sine, babo, ka·sine. Oh. Oh. Oh, beautiful. Oh, what a beautiful, beautiful. Dorok chiring kuibra. Chok chok. Oh, Mrikwari sokpong ia. Ya. Ka·sine, ka·sine. Sokna bijokchina da·o Mrikwari. Oh, gari ta·raka. Oh, nina sikgiparang dongode Mrikwari ibana man·gen. Mrikwari namen an·seng ia. Exciting! Very excited to visit Mrikwari. Oh. Excited. Oh, Mrikwari. Oh, mi cha·engjokchina ne. Da·o. Mi cha·engjokchina. Light refreshment at Mrikwari. Nengjok chinga bilongen, we got tired. Boys also taking refreshment. Chinga re·bapilengaha. Rongbinga pot chinga re·bapilengjok. Bathroom open now. Rongbinga pot reserve jok. Oh, Rongbinga pot bajal nikatenga. Rongbinga pot bajar. Rongbinga pot bajarona sokchina. Skulchina re·pilenga. Baita sak donga na·songara? Chips ra·nade. Bridge-ko malgenma. Ia, ia, ia. Oi. Ia, ia. Ia chips packet ra·bo, ra·gode. Uaniko ra·gen, mande chanbo. Ma chan ra·jawa. Hai, chana sikjaode hai, ebo maina ra·ja. Rongbong Apot Bajar. Oh, Rongbong Apot Bajar sepa hasnga. Oh, hanging bridge, Rongbong Apot hanging bridge-ko sika ia. Hai, bo, hai. Ikra, igenma? Au, namia. Oh, hanging bridge. Hai, uri kita batsot. Oh, hai. Hai. Hai, da chinga Rongbong. Rongbong river-o auiem gana. Ia inok. Au, ia ba step-ba bang·a. Ritchasa batgenkon. Step chu·an. Den. Ua, Rongbong chioni sokjok chinga da·o. Aue jutarang su·galengmana skulona re·aim. Oh. Ai, uano auna hai. Oh. Ia da·o batangijok. Ia Rongbong, yes, kauri belonging to achim. Ia Rongbong hanging bridge. Very excited. Na·tok bang·a. Chonchon na. Oh, Rongbong chiko bata injak. An·chingde. Ia soka. Sigatona. Jok. Ino aue kano kane. Watchot aijok, nokchi ainok.